Haray ɗoo ko toɓɓe tati marɗen ko yewten hannde. Aranere nden ko cippiro, ko ɓe jokki kon nii, ko ɓe innata ɗon, ɓe innata putschistes ɓen. Ɗun ko ɓe laamiiɓe leydi ndin nii, on anndi ɓe dooli, jatti laamu UFDG, parce que pinka en mbuuɗi leydi ndin no juuɗe maɓɓe, ɓe waɗde ko ɓe faalaa. Kono non, mo wujji ko jeyaa, ko nafitorta, ko e ɗun wonɗen hannde ka leydi meɗen Lagine. E haray non, nden toɓɓere ɗon, hiɓe cippirde ton nii fota fota, ɓe waɗi ton clan clanji, haa nii woɓɓe maɓɓe no eɓɓi formugol nii sooriiɓe e nder leydi ndin. Wo fii en cas janngo janngo si Alpha Condé iwi ɗon, haray toujours laamu ngu lutte e juuɗe maɓɓe kamɓe on ton. En ara jooni fensite nden toɓɓere ɗon, ko ɗon wonta premier point men on hannde. Toɓɓere ɗimmere nden ko fii affaire Docteur Fodé Oussou Fofana. Donc, e affaire o manifestation, ko sukaaɓe UFDG ɓe lanndi kon Sellu, lanndi parti politique on, bureau national on, yo ɓe accu manifestation politique ji ɗin fuɗɗito. Ɓe anndina Alpha, awa Lagine si tawi mo inni bandiiji no joƴƴini mo, awa haray ka tigi tigi o alaa légitimité. Parce que o yii ko yawno Boke nde, ko mantori ton. Innugol nii pagayerɓe ɓen fof no ka kaso. Ɗon nii Lagine no ɓutti, investisseur no arde, leydi ndin no weli. Mais te jutu quand même ko on Alpha jooni ni en, la Guinée en, fenande no ɗuuɗiri wo, ko non Guinée en jon hoolorto ma. En anndi kanko woni parrain fena e ɓen e nder leydi men ndi. Jooni non, toɓɓere tammere nden, en aroyay e fii o affaire Antonio Souaré. E ɗon anndi Antonio Souaré ko Guinéenjo cippuɗo fii ballonje ɗen, Guinéenjo cippuɗo fii Guinéen, jogitiiɗo ko ko ɓe nata Guinée Games. Donc, haray nii, problème jano kan no yan ton, en ara e nder fensite, anndina jamaa on ko honto ndi leydi men fokkiti. Anndina jamaa on ko honno woni problème on tigi tigi nder ton. Anndinen kadi jamaa on, goɗɗo wota jaɓu supportude neɗɗo mo feewaa, lanɗo mo feewaa, fii tun hiɗa faalaa hiwde piiji maa ɗin. Ko en anndu bonɗo on ko bonɗo tun. Bonɗo on, en tant que intérêt makko no junngo maa, o fijirte, o jalida e maa. Kono ɲande lanni woo, anndu hara on waalodi. Ɗon haray fii o wolta fii maa nde kadi. Way Bobo UFDG, salut mon frère. Salut à tous, à tous les messages, hein, message joni ɗi ngarde ɗo fow. Haray mi salmini on fow. Mi wata janngude ɗi fow ɓaray ɗi ɗuuɗi, maa ɗo mi déconcentré no to e débat on tigi tigi. Kono haray la weltani on fii commentaire ji ɗin fof, partage ji ɗin. Voilà. Haray non, ɗo en arda jooni fensite nen toɓɓe ɗon tati, en alaa ton ngaari ɗo pande. En aray ko ɓe innata kon jonne information du jour on. Ɗum non toujours ko fii e kaso ngol Lagine. Ko fii justice on Lagine. On anndi mi innino nde mi watta vidéo o, mi huɗay kala juge jo e procureur jo Lagine wonɗo bagaade e ɓe alaa ɓen doole waɗa ɓe bone. Fii haray no faalaa luttude e laamu, maa fii haray no faalaa wallitaade Alpha Condé no luttira ɗon. Parce que ɓe mari déjà ko ɓe innata kon statut particulier des magistrats. Au fait, ɓe mari indépendance maɓɓe on total Lagine. Mais ɓe jaɓataa. Ɓe jaɓataa. Ɗon ko debbo inneteeɗo Fanta Cissé. On debbo, annditeede ko gila 2010 on debbo sokaa. Fanta Cissé. Ɓe nangi mo, ɓe soki mo. Ɓe acci mo ka maison centrale. Prison maɓɓe ton. Debbo on gila nden hitaande ɗon ko 2021 ɗo fii makko woolaa, fii yaltingol mo kaso. O sokaa duuɓi 10. Tawi déjà o timmini 10 on, ko 11 on wonde. Allahu akbar. Debbo on ko o naati ton, hari ko sowiiɗo. Debbo on hari ko sowiiɗo. Ko ka kaso ton o jibini. Alaa, o heɓaaki dankiiɗo mo nder ton tigi tigi. Ɓe alaa jaɓude visite. C'est que ko ɗon anndoton, Alpha ko innata en kon, la Guinée ko on ƴedde ɗon, ko Seeku acci ɗon. Ko suwa ɗin piiji ni. Parce que ɗum ma arte e mum sono kala histoire on anndine jamaa on. Fii ndi leydi anndine ko homɓe woni bone ndi leydi men la Guinée. Donc, haray on debbo o jibini ka nder kaso ton. Boobo makko on, o waawde yaltude, boobo mo heɓi on ka kaso ton. On yaltude kaso wo en 2015, duuɓi 5. Merci mon frère de Libreville. Moi aussi, je t'aime beaucoup, hein. J'aime tout le monde. Voilà, merci à vous. Big up. Lan yiɗi on. Voilà. E haray on boobo ko heɓi duuɓi 5, yimɓe on debbo ari, ɓe négocier hoore kara han, fii bete, awa ɓe jonnutuɓe boobo on, haray boobo on kañum perdaali bete. Boobo heɓe e nder kaso. O wona ton haa duuɓi 5 o yaltaali. Ko ɗum woni ay on boobo ɗo woni prisonnier Alpha Condé. Prisonnier laamu Alpha. Debbo enteɗo Fanta Cissé. Allahu akbar. Ko ɗum min nata yimɓe ɓen. Lanɗo bonɗo on ko bonɗo tun. Neɗɗo heefeero on ko nafa makko tun o jokkata. Ñande nafa makko lanni wo c'est fini. O tefa ko lutti. O tefa ko lutti. Donc, on boobo yalti. Fii no ɓe waawira mo naɓude lekkol. Ɓe naɓi boobo on, boobo on, au moins on ɗon ɓe inni yo ɓe accu ɓe te on ɗon jannga. Ko non boobo on hettori, debbo on fayin luttiti ka kaso. Ko ɗum woni o heɓi boobo makko on ka kaso. O wondi e boobo makko on haa duuɓi 5, on boobo yaltaali, ɓe wondi ka nder kaso ton. Hitaande nde o yalti ɗon, tawa ɓiɗɗo makko on heɓi duuɓi 10, 11. Inniren non. Allahu akbar. Sikki waɗa kadi duuɓi 5 ka nder kaso, ɗo yiitude ɓiɗɗo makko on. O yi façon laamu honno wonɗen. Jooni non, ko ɗum non jooni e avocat jo makko on porti plainte contre laamu Alpha Kolce ka Cour de justice, ka CEDEAO, ko ton o portoyi plainte. Ɓen to ñaawi, ɓe ka CEDEAO ton ɓe ñaawi, finalement ɓe jonniti oya goonga ka, ɓe jonniti debbo on goonga. Parce que ɓe no ma ɓe waɗa dommage et intérêt e programme o. Si wonaa ɗum, marsata. Donc tawi ma ɓe waɗa dommage et intérêt. Ko ɗum woni ko ɓe perdini debbo on tan on kon fow, ko ma ɗum ɗon yoɓitee. Si ɗum ɗon yoɓitaaka, haray moƴƴa. Jooni non ɓe inni non jooni e laamu Alpha ko forcé, ko forcé, ko ma ɓe dédommage debbo on 50 millions de francs CFA. Ko yo gouvernement la Guinée on joni ɗum, parce que ɓe nangi mo, ɓe soki mo, ɓe perdini mo tan e hoore fenaande. Fus debbo waɗa. Ko ɓay tuy ɓe laami, kala innuɗo wonda e maɓɓe, an a woni gaño ɓaleejo. Donc, ko non ɓe ɗumanori, ni ni ko on programme ɗon fewndi e fii on dossier e on debbo. Hara en torike Allahu lan ɗon, yo Allah newnu on debbo dédommagé no haaniri. E debbo on kadi yo anndu, o dossier wonaa yo selu mo. Parce que laamu ko wano ɓe innirta non, ko continuité. Hannde, hannde Alpha no inneede wii mo laami. Kono en anndu, ñannde goo immoto. Ñannde goɗɗo goo aroy ɗo wo, c'est obligatoire, on ɗon c'est possible, ko régla programme ji ɗi. Ko fii ɗum kala marɗo programme justice ni ni, kala marɗo programme justice, wano ɓen ɓe waraaɓe e nder ndi leydi men. Hara Alpha waɗaali justice, ma yimɓe bonnanaaɓe, lanca cuuɗi mum. Woto innude on acci ko Allah. Allah on ɗon déjà o jittay, parce que kanko on o yiɗaa tooñoowo on. Himo wontiri toujours e wonaaɗo tooñeede on. Kono innugol ngol mi accii ko Allah, no moƴƴi, accen ɗon. On ɗon o jittoyay nde hewtoyaa ton wo. Kono ɗo e hewteede ton, jogee dossier on, haa o satta. Ñande laamu sérieux wu ari nder leydi men ndi wo, mo kala hette goonga mum. Parce que o ɗum en nata, l'administration est une continuité. Haray à partir de ɗo, ɗo waawi ndaarde o e direct ɗo, ka page Darou Fama officiel, e ka Fédération UFDG Bronx, e FNDC New York, Connecticut, New Jersey. Haray déjà mi synchronise ɗi e ɗin ɗon tati. Haray ni ni, hiɗen ndaarde mo ɗo e page ji nayi en direct. Falno mo kadi waɗde ka Georges Charles Zoumanigui, page officielle Charles Zoumanigui. Mais mi yeytaali mo ɗo. Haray non mi toriki on yo ndaaru Facebook, la page Charles Zoumanigui. Ko page kelɗuɗo, suka men, wonɗo dartanaade goonga, wonɗo UFDG, haray buy no yi'a mo kenen ka Assemblée Générale, mo créé page, piiji buy kadi funcitete nde e hoore on page non. Charles Zoumanigui officiel. Donc, Charles Guilavogui de minnata. Officiel. E haray on faami nden toɓɓere ɗon. Parce que impunité on o luttata, ñande goo o changeay. Alaa ko ar luttude. Jooni non, info ɗimmo ko woni kon ɗon toujours ko on affaire justice fayi. Ɗon anndi o mo ɓeynata Marcel Guilavogui, ko aide de camp jo Moussa Dadis Camara. Kanko e Dadis wonduno. Suka soorijo. On ɗon kadi no anndirton, ndi leydi men no yurme. On kadi himo sokaa gila 2010. On ɗon non, selon ɓeyngu makko, ko gila tan Konaté o sokaa. Ɓay o affaire Tumba yani, problème ko waɗi kon ɗon. Ɓenni o himo e affaire on. Jooni non gila ɗum ɓe salii mo ñaawude. Himo jogaa 2010 à 2011. Ko ɗum woni ni 11 ans. Himo sokaa mo acci paykoy tatoy ka yaasi. Goɗɗo waɗa kaso ɓuri duuɓi 10. An a yaali ɓiɓɓe maa ɓe. Ko ɗum woni marnoɗo duuɓi 10. Nde ɗa yalta, so tawi Alla no muuyi, tawanno e ɓii duuɓi 20. Marnoɗo hitaande hara e ɓii duuɓi 10. Laamu jaggu no yurmi, laamu jaggu no hulɓini. Kono ɗum fof changeay. Debbo non o wullitike, kono ɓay jooni o anndi Alpha o ko kanko wondi fow, wo ko kanko hikki Alla la Guinée, e tawde Guinée no jaasi, si wonaa ɗum, aden gooto alaa no jiiɓira leydi fof, ɗum waala tallo. Jooni sa hettoto, ko a yaw ama yeeso makko, dimboɗaa. Ma windanaa mo, inna pardon, je reconnais mes torts. Hay so tawi fus sa bonna. Bewre e hoolagol hoore mo. Kono o ejjitii huunde wootere, o yahay o acca laamu, ma laamu yaa acca mo. Mi woolay ɗum toujours, mi fillito. On non kan ni no mari on problème, no sokaa, no jogaa. Himo sokaa, hay jooni mo jogaa. Hara no en wolaali fii ɓe yimɓe men UFDG jogaaɓe hannde, militant e sympathisant, cadre ɓe men ɓen fof. Et voilà. Kono Alpha no duwa anndude huunde wootere. Laamu wonaa ko luttata. Mi jonna on ɗo misal gootal. On mo ɓeynata Jacob Zuma. Ko président jo e ancien président Afrique du Sud. On justice on convoqueno mo e saa'i. O salii nootaade, fiya fe corruption. Kono Alpha bewiri ni hannde. Ɓaare mo sikkude institution ji ɗin fof no jurol makko. O anndaa ɗum ko en tant que mo laami. Ñande o immi wo c'est fini. Ɗum fof beppintirno e leydi. Ɓe convoqué mo on saa'i, o salii kañum président o, Jacob Zuma, Afrique du Sud. O salii jaabaade justice on. Ɓe wolaali fus. Ɓaawo immike, ni kon problème fewndi ton. Ni justice on rattrapiri mo e fii on, nden, fii on affaire. Parce que ɓe inni mo, ɓe convoqueno mo e saa'i, hara mo laami o salii. Jooni non, wo o manki respect justice leydi maɓɓe ndin. Ko ɗum woni o yawike sariya leydi ndin. Sabu ɗum, ko ma o yaa kaso. Hannde ni mo soka, mo duwa waɗde kaso, mo lebbi 15. Ko ɗum woni hitaande lebbi 3. Ɗum le o waɗay. Parce que Afrique du Sud ko modèle jano. Donc, yo Alpha e ɓe ministre ɓe makko wonɓe bewde ɗo hannde, e sooriiɓe police wonɓe warde yimɓe, yo ɓe anndu ɗum ñande goo ko sansata. Si Alla okki en, hooreejo kelɗuɗo, nunɗuɗo, ɗun le o aray ɓay, inchallahu, Cellou Dalein Diallo, ɗen jokki fii makko o laamoo. O laamotaako kadi joɗɗen e kellugol, tappa ɓernde, inna menen ko men walliti jooni, c'est bon, la Guinée moƴƴi, non. Démagogie ko RPG on waɗde ɗoo, moƴƴi moƴƴa. Ɗon ton ɗun wonoyata affaire UFDG. Cadre ɓe ɓen ko ɓe gollu, ɓe gollana leydi ndin, ɓe fonna sariya e nder leydi ndin. Marɗa mara, haray ɗa welti sa yehi ka justice, surtout sa anndi ɗa mari goonga. No hettira goonga ma. Sa hoolorike pinka ma, a felli goɗɗo, ɓay ɗa ɓorni tenue, finnugo a hiway laamu ngun, yaha kaso. Annda ɗun wattaake. Citoyen jo, si a bonni, a hoolorike, parce que musiɗɗo ma ko ministre, directeur, ma no mari jawdi, sariya rewne e hoore ma. Ko on objectif men mari, ko on objectif en fow marɗen. Parce que leydi si ndi kelɗay, ko ma justice on tan wona yeeso. Haray info général on, ko ɗe toɓɓe ɗon marno ko mi yewta fin ɗon. Jonno en artay ka débat. Toɓɓe ko joƴƴinen kon ɗoo hannde tigi tigi. En alaa kadi pooɗude haa hewta nokkugol. E haray wano mi yewtiron non, toɓɓere aranere nden. Ɗon anndi ni problème jano no ka mouvance présidentielle. Ni ɓe gera sortindirgol ton koyɗe. No wuli kay hakkunde maɓɓe. O anndi ko ɗum ɓe innata. Bandi, ndaare tun, souvent bandi si yehi waɗi attaque, ɓe nangi goɗɗo, maa ɓe yehi ɓe jatti goɗɗo. Nde ɓe gayno opération maɓɓe on, ɗon on haray on suma ɓe fof ɓe jonnindiri juuɗe, haa ɓe hendo ko ɓe woni hendaade kon. So ɓe hendike ɓe yehi ka ghetto maɓɓe, maa ka koye maɓɓe, on yi ka sendugol ɗon, ko ɗon kenen ɓe watta règlement de compte hakkunde maɓɓe. Parce que mo kala haɓɓitoto, ko wujjaa kon, o lutturay. Donc, haray situation fewndi ɗon ni, ko hulɓiniiɗo. Hulɓiniiɗo non. Mi torike on non, senitanen vidéo on, parce que ma jamaa on annda fii ko ko mon wolde ɗo. Ko ma jamaa on humpito moƴƴa fii ko ko mon wolde ɗo. Senditanen vidéo on fota. Mi torike on. Merci Thierno Souleymane, vive l'UFDG. Et nous vaincrons, parce que la vérité est de notre côté. Voilà. Bonjour à toi aussi, Monsieur Alpha Aliou. Haray, ko ɗum mi inni on. Ni, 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 ni. Ɓe mari ton clan. C'est-à-dire clan, Kasori Fofana no ton. Hiɓe miiji wo après Alpha, ko ma kamɓe. On clan ɗon. Kamɓe faala o hettude hoore leydi ndin. Ni ni mo formi clan makko. Himo gaben ni. So ndaari, souvent problème no hakkunde kanko Kasori e Tibu Kamara. Ton sikku ko mere, situation ji ɗi no nder ton. On no préparade ni, wo ko honno o ɓe lontorto Alpha Condé. Parce que ɓe fof ɓe suddi, ɓe innude nini ñan, ko so ɓe empoisonnaali ñande ko Alpha. Ñande ko so nanaali hakkunde maɓɓe ton, hiɓe empoisonné Alpha parce que ɓe heñi hettugo jullere ko jooɗii ɗon. Ko ɗum ɓe eɓɓi. Ko anndi ko jamaa on, ko prépariɗe wo en fanɗi. Ko anndi ngo Guinéen, les Guinéens républicains qui aiment leur pays, c'est le bon moment de se préparer conséquemment contre ces petits clans qui sont en train de se former autour d'Alpha Condé pour une succession future. Le clan de Kassory, le clan de Mamadi Diané, le clan de Damaro, de l'Assemblée nationale, le clan de Kiridi Bangoura, sont en train de se planifier. Ils sont même en train actuellement, certains d'entre eux, de former des jeunes sur le plan militaire. Sur le plan militaire, pour, sous prétexte, après Alpha, il faut que ça soit eux ou bien ils mettent le feu. Et ils sont prêts à tout, ces gens-là. Ils n'ont pas hésité dans ce pays de tuer combien de personnes ? Plus de 200 jeunes tués. Donc actuellement, ils sont en train de planifier des choses. Nous sommes au courant de tout. Ils font des recrutements. Et il faut avoir un certain nom de famille. C'est ça aussi la vérité. Pour avoir la chance. Nous sommes informés. Nous avons des amis en Haute-Guinée, à Kankan. à Siguiri, surtout à Kankan, ce qui se planifie actuellement. Nous sommes informés et le peuple de Guinée est informé. L'alerte est déjà là. Former des jeunes. Former des jeunes sur le plan militaire et les mettre en alerte. Pour dire, après Alpha, il faut que le pouvoir reste. Et quand ils disent ça, vous comprenez, ça veut dire qu'il faut que le pouvoir reste en Haute-Guinée. C'est ça le mot. C'est ça le mot. Mais il est bon de se détromper. Parce que je sais, il y a des fils dignes de la Haute-Guinée qui ne vont même pas accepter ces esprits-là. Tous les fils dignes de la Haute-Guinée sont déçus d'Alpha Condé. Parce qu'il fait la honte de tous ceux qui l'ont soutenu dans le passé. Il fait la honte de son appartenance politique, ethnique. Il fait la honte même de son pays d'adoption, qui n'est autre que la France, qui est totalement déçue de lui. Alors, ce que vous êtes en train de planifier dans l'ombre, là, on est informé de tout. Et le peuple est alerté. Si on s'assoit pour observer ces gens-là, ils vont finir de détruire les valeurs de notre pays. Parce que malgré leur malgouvernance, leur médiocrité, leur haine, leur corruption, leur incompétence, ils veulent toujours rester là, tuer le peuple, agoniser le peuple, de continuer à détruire les valeurs de ce pays-là. Un régime qui est incapable, même 50 kilomètres de route bitumée, ils sont incapables de le faire. Regardez Coyah Kindia, hein? Ou Conakry Kindia, 135 kilos. Regardez actuellement. C'est triste, on rentre pas dans tout ça. Mais ko ɓe woni eɓɓude kon, haray jama on anndinaama. Le clan de Kiridi, le clan de Kassory Fofana, le clan de Mamadi Diané, ministre de la Défense, le clan de Damaro, actuellement, vous voyez, parce que lui d'abord, il dit, c'est lui, il ne pourrait être que le défunt. Parce que après Alpha, selon la Constitution, c'est le président de l'Assemblée. Et aujourd'hui, les putschistes sont au sein de cette assemblée encore. Parce qu'aujourd'hui, c'est une assemblée monocolore. Kamɓe on tun woni ton. Kamɓe RPG, plus de 80%. Jooni non ɓe fuɗɗike ñaamindirde ton. Ko guli kay ka assemblée. Ɓe fuɗɗike ñaamindirde ton. Damaro, problème de plus de, ɓe wolde mo ton fii programme de plus de 3 milliards de francs guinéens. Fii détournement. Himo privilégie ɓiɗɗo makko on e esiraawo makko. Mi anndaa neene makko, baaba makko, soro makko, en tout cas, famille makko on. Kala golle ko watte ka assemblée. Parce que wonde assemblée on, naa ɓe député ɓe tun. Golle buy no ton. Affaire administration on kan no nder ton. Wono fittayɓe, lootayɓe, paakayɓe, informaticien. Piiji kala ko woni ton mo ƴetti ɗum en grande partie ƴetti jonni yimɓe makko ɓen. Donc kamɓe député ɓen ton hiɓe inni wo mo détourni ton jawdi. Mo détourni mbuuɗi assemblée ɗi. Ni ni ɓe ga, ɓe faala ndaarde ko honno ɓe waɗirta pétition hoore makko, fii no ɓe sanctionnora mo. Ko woni non ɓe waɗde kadi ɓe alaa suusude yaltude. No annde on ɓe Abdoulaye Kourouma. Abdoulaye Kourouma, o wanno révélation jano hoore Damaro. Oya kadi, Silla Patrona, on kadi men yalti woli fii Damaro. Fii ko o eɓɓi ko. Piiji ko woni waɗde kon ka assemblée, la non transparence. Mais ko ɗum goɗɗo ŋalɗanta ɗum? Alaa ko goɗɗo ŋalɗa. Alpha ko e ɗum woni. Alpha même n'est pas transparent. Comment est-ce que lakuduwe makko koye wona transparent? Ko bandi tun laami en. Bandi tun. Bandi tun. Anndite Guinéen, inne ɗo wo Damaro, ko on woni défunt. Défunt la Guinée. Ça veut dire que si Alpha wi ɗon, ko on ɗon arata. Damaro mo fof anndi. Allahu akbar. Si Guinéen immaaki, haray gasaali. Ok. Camara, je pense que toi, voilà. Camara, je pense que, voilà, Camara, toi, je te bloque. C'est fini. Tu ne reviendras plus jamais sur ma page ici. Voilà, avec tes têtes de mort là. Addanee lan ɓernde nden, les cœurs, s'il vous plaît. Les cœurs. Woto ɓe coupe vidéo on. Donc, haray on faami ɗon. Problème on, ko problème lugguɗo, hulɓiniiɗo. Si en immanaaki, ko wallaahi ɓee ɓe jiiɓay ndi leydi, ɓe continue jiiɓude. Parce que Alpha o mo suti ɗon, mi wowlanii on, mi wowlitike. Wonaa kanko laami leydi ndi. Clanji no ɓaawo makko, yimɓe no ɓaawo makko. Ɓen, ko ɓen woni jiiɓude leydi ndin, watti mo e makko, parce que kanko woni ɓurɗon bonde. C'est-à-dire ko bandit e sous-bandit chef. Jooni on problème no hakkunde maɓɓe ton. No anndirton ɓe lanndi jiiɓude leydi ndin, ko woni on ko affaire leƴƴi leƴƴi, ɓe lanndi non ukkude ɗo e koye yimɓe. Abdoulaye Kourouma, o anndi ko Koniyakaajo wa Damaro, ko kamɓe la grande famille Koniya. O innuno, o aray, o waɗa déballage fii on situation. Ka radio, Fim FM. Ɓay o wi'i ɗum, ko musidal makko ngal mo o ɓiyaari inni mo woto yaltude o wola fii Damaro, o anndu ko koto makko. Fii gestion leydi men ndi o koto makko. Allahu akbar. Donc, ɓe découragé mo, o heɓaali courage yaltugol hannde kadi. Kono nii nii no wuli kay, kay, kay million. Damaro ko ɓiɗɗo makko ƴetti jonni projet ji buy nder ton. Ɓiɗɗo makko jiwo. Wo kanko no mari diplôme ji, no waɗi wattitirni. Mo mari diplôme ji, ɗum ko haaju makko non. Mais il faut la transparence. Il faut que marché o rewa ka assemblée, dans les conditions normales. Mi wolani on ɗo kadi. Iɓe préparade ni fii eɓɓugol, formugol yimɓe sur le plan militaire. Dolle dolle ko yimɓe. Ɗum ɗon kadi, yo won e hakkil mo. Ñande janngo, janngo, janngo ɗo, si on nani e problème waɗi e leydi ndin, woto ŋalɗin on. Ni, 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 ɓe préparde yimɓe Haute Guinée. Wonɓe ton, mi heɓi information e wonɓe ton. E ɗum kadi problème on, so tawi ka yettoore goo, ɓe ƴettataama. Parce que lan anndi yimɓe wonɓe nder ton, haray wonaa tawaaɓe Haute Guinée. Mais chance mo ɓe heɓi on, haray ɓe yetta Touré, ma Camara, ma Keita. Mi alaa non naatude nder ton. Mi anndina on tun, ɓe eɓɓude ko hulɓini e leydi ndi. Ko fii ɗum précaution. Mo ƴettete wo, c'est le bon moment de prendre des précautions. So min ni non, mo ƴetteten ko peuple de Guinée on. Un peuple divisé. Un peuple soumis. Un peuple, je me dis, sans cœur. Un peuple qui rejette son bonheur. Mais un peuple conscient, un peuple normal, qui veut le développement, est celui qui se met ensemble, mettre leurs différends de côté et faire face aux ennemis de la République qui sont actuellement à la tête de notre pays par usurpation. Haray ka tigi tigi, ko ɗum marno ko mi yewta on fii nden toɓɓere ɗon. Ɓe préparade, ɓe wadde ni guerre de succession hakkunde maɓɓe to ɓe sortindira ton koyɗe. Mo kala no haɓɓiti, si Alpha jooni waalike ɗo maayi, ma Alpha immike ɗon, ko ma ɓe kadi o laamu ngu lutta ton. Jooni non ɓe waɗi kadi e ɗuma ton, ɓe ƴettude ni précaution ji. Wo, il faut passer par tous les moyens, même après Alpha, même en cas de transition en Guinée, wara les postes clés de la Guinée, fuutaaki ɓe. On ne peut pas ethniciser l'armée guinéenne. Il faudrait que les vrais militaires républicains se lèvent contre ça. Si ça existe. Si ça n'existe pas, le peuple doit se lever. Parce que dire qu'on va maintenir le pouvoir dans nos mains, même après Alpha Condé, c'est le peuple qui doit décider. Il faudrait que le choix revienne au peuple. Et les postes stratégiques, c'est-à-dire partout où il y a la magouille, la malhonnêteté, donc, kadi ɓe nawo, il faut que, hara kamɓe on, c'est-à-dire, ministère, d'abord, la primature. Wonaa yo fuuto. Fuutoɓe ma fuuto alliéɓe maɓɓe ɓen. Même si en cas de transition. L'administration territoriale, o anndi ko ɓen laami, kala ko innetee préfet, sous-préfet, gouverneur, ko ɓen le woni complicité, CENI on souvent ka élection ji, ɓe waɗa magouille. Le ministère de la Sécurité, o anndi ko ɓen jonna pinka, ko ɓen woni arde souvent réprima jama on, avec le ministère de la Défense. Laamiiɗo on, militaire on e gendarme ɓen. Donc, o ɗin ɗon, ko ɓe kato aray ɗon fuutaaki ɓe nder leydi. Donc, ça veut dire qu'on veut ethniciser les institutions de la Guinée. Dire que oui, les institutions fortes doivent être dans les mains de la famille du président ou l'ethnie appartenant, l'ethnie d'où le président vient. C'est triste pour ce pays-là. Ko fii ɗum, so ndaari ko Alpha laami ɗo. Ndaare ɗum ni poste ɗi mi wowli ɗo fof. Fof mum ko yimɓe makko, ko yimɓe makko waɗ ɗon. Mi wowluno non gila 2010. Mi wowluno, mi wowlani ɗum kadi ka radioji privé ji Guinée, ko mi wonno ton. Parce que o combat na hannde o fuɗɗa. Ado Facebook, menen meɗen jokki o. Ko ɗum so mi woɓɓe no dappa gabati mo are no kirɗan men. Parce que menen ko men riskuɓe. Ko tiiɗi non, ado men hewde ɗo. Haa jooni ɗimmoɓe on ti buy no riski ka terrain ton. Haa jooni, ils interviennent dans les radios. Big up à vous. Juste les auditeurs au cadre guinéen, et cetera. Haray, ko on anndu e situation on, himo fewndi ko hulɓini. Parce que min mi signalayno ɗum, gibi law. Wota mo reevu, ta mo hoyɗu, Alpha, ko o laami haa ko o yalti, ɓiɗɗo pullo, no woni Premier Ministre la Guinée. Wota hoyɗu ɗum. Ɓiɗɗo pullo, no waɗa ministre de la sécurité. O laami police fof, ta hoyɗu ɗum. Ɓiɗɗo pullo, no waɗa ministre de la défense, wota hoolo ɗum, wota hoyɗu ɗum. O yi wano, par exemple, ka ɗuma ɗa, ka gendarmerie, Général Balde no ɗon. C'est vrai, kanko laami haut commandement, kanko laami gendarme ɓen fof. Mais Mamadi Diani no laami mo. Ko laami ɗon kadi, Alpha no waɗi yimɓe mum sara makko. O yi wano kanko e o mo ɓe innata Samoura, honno? Bala Samoura. Imo mari poste ɓuri Bala Samoura. Mais Bala ni no laami Général Balde. Parce que Bala o yahay haa ka Alpha Condé, audience ala. Au fait, ko innugol, bon, habbo mi waɗa o pullo ɗo, fiyo to ɓennu ko mi etno, jooni non o non on wono sara ɗon, ƴeewon mo. Ko watta o haray ɗon anndi. C'est comme ça il fonctionne. On yiyata ɗon, ministère de l'administration, son manike gila Alpha laami, ko kamɓe on won ɗon. Hay si ko sosojo, ko taware sen susu allié. Haray ɓe anndi ɗon ɗon, no ka jiifa maɓɓe. Primature on, assemblée, primature on, premier ministre on, o yi kadi leñol goo wonaa ɗon. Sina o yulaajo. Ma ɗum, Mohamed Saïd Fofana, Kasori Fofana, ɓen fof ko iwdi Maninka. Fofana ko Maninka, wonaa Pul, wonaa Soso. Ko iwdi Maninka, ɓe fof, Docteur Ousou Fofana ko, no innere ko mo Kindiya. Mais origine makko on wonaa ɗon, ko Maninkaajo. Kasori Fofana, ɓe nanton ɗo Moriya fof, les Moriyanais là. Kabaaɓe wonɓe Moriya ɗo, e Fofanaaɓe, fof mum ko iwdi Maninka. Donc, ko anndingol on, Alpha jiɓi valeur la Guinée on. O bonni leydi. Jooni non, si ɓe wakkilaaki, immo darto, ko en anndu ɗo, jamaa lamminta la Guinée en tant que on mo jamaa ɗon, e jamaa on immodaaki darto e façon goo, fii yeeso hara jeɓal men ngal, ngal lutte juuɗe men. Général Balde n'est pas peul. Ah, mais je sais pas qui a écrit ce message-là. Moi, je rentre pas dans ces débats de caniveau. Tout ce que je sais, Général Balde est un peul. Voilà. Ko pullo. Pullo mo Tugee. Voilà. Ko mo ko amen. Hay so tawii na tongo janɗe. Mais ko ɓiɗɗo pullo. Ko mo Tangali. E nder Tugee. Sous-préfecture de Tangali. Donc, haray ko en ɓurtu wakkilaade, immoɗen dartoɗen. Nden toɓɓere ɗon, mi sikki haray on faamii nde, fof mum faamii nde. Ko ɓe woni eɓɓude kon dow ton, ko ɓe woni miijaade kon, après Alpha, il faut que ça soit Alpha. C'est-à-dire Alpha bis, Alpha bis de, ko ɗum ɓe woni moƴƴinde ni. Kamɓe on, hay so tawii ko en médiocre, non tun junngo laamu ngu no junngo maɓɓe. Kono non ɓuri hulɓinaade e tagaaɗo. So tawii an on hiɗa anndi, mo ma on ko o fuu saɗi fuu, Fus o anndaa, fus o ɓokka. Ay na yo won ɗon tun. Min mi alaa e ngal naafigiyaagal. Min mi alaa e ngal naafigiyaagal. Leydi ndi marsirta non, ndi yaarita yeeso non. Donc, ma wakkiloɗen on ɗuma ɗon sansa e leydi ndin. Kono ɗum kadi en immoto daroɗen. Haray en feƴƴe e nden toɓɓere ɗon, aren ka toɓɓere men ɗimmere, wano ka débat ɗo no innirɗen non, fii e Docteur Oussou Fofana. Docteur Oussou Fofana, eɗon anndi, ko kanko woni vice-président UFDG. Haray himo nawni, miitere makko no muusude mo. Gila 2004, 2004, Docteur Oussou yahay France. Hitaande kala o yahay laabi tati. Kanko tigi o explique. Voyage makko kala, no hitaande kala, frais ji ɗin coûtay mo haa ko yahata 80 millions de francs guinéens. Ko ɗum woni 80 000 euros, ma 1000 dollars, goɗɗum e mum. No 8000 de minnata. 8000 euros ma 8000 dollars. Hitaande kala no ara non nde billet d'avion o, o tawaaka ɗon non ko frais ji makko tun fiya fe laptaane e ɗuma. Hitaande kala o yahay laabi tati. Sabu Covid on o retardé ngal ɗo. O fokkiti yahugol ɗo fii ñawndagol ɗi bandiiji heeferɓe, ɓe empêcha mo. Ɓe empêcha mo, ɓe saloo yo o yahu. Ɓe acci haa o yewta ka aéroport, ɓe bloka mo. Ɗum non, ñande o yawnoo nden, ka aéroport ko bimbi nden ñande o ɗonno waɗde opération makko on. No anndi ton Alpha ko keefeero haa yalti. Ko Conté waɗaali mo. Haa hannde Conté Alpha e taweede e programme ji, parce que affaire o rébellion 2000 la Guinée. So en heya jooni fii ɗum no deƴƴi. Imo anndi ko woni ton. Rebelle ɓe yawnoo ɓen waɗi attaque la Guinée en 2000. Hannde ni mo wondi e ɓen woɓɓe maɓɓe. Sékou Soapé en, woɓɓe kadi yawno ka assemblée. No anndi ɓe fof maɓɓe présenti non ɓe ni ko ɓe fier combattugol la Guinée en 2000. Jooni non ɓe daroo ɓe inna, wo Air Guinée, Sellu no yeeyi Air Guinée. Allah waɗi yeeya ɗon Air Guinée no wuuri, Mamadou Sylla, patronat. On tigi ni ko Sellu ko Conté yeeyi mo Air Guinée. Wonaa oɗa. Mais en tant que ministre des Transports, des Travaux publics et des Transports, tawi ma o waɗa signature makko on. Mais problème on, wonaa kanko jeeyi. Parce que na o président. O wonanino non kadi président o, situation avion wal ngal. Har kadi na kelɗungal haa ton. Mais o wonanno mo non kadi, yo nga yeeye woɓɓe haray na on no, parce que si nga yeeyama woɓɓe, nga heɓayno mbuuɗi ko ɓuri ɗon, ndaara no programme go ɗaɓɓire. Kono kadi non addi haa ɓennude Air Guinée yeeye. C'est parce que la Guinée no attaque, mbuuɗi alaa. Il fallait trouver de l'argent pour combattre les ennemis. Comme bo attaque no la Guinée, inde Alpha no e nder mum. Haa mo ɓe nata Panival. Ɗon anndi no inna ko kanko Alpha jonnuno ordre yo ɓe waru mo. Ka frontière hella Pamelap. Hein? Alpha o ton sikku ko hannde o fuɗɗi ɗum. Au fait, différence ɓe e enen, parce que Alpha hari o alaa ka administration, hein. Mais hari yimɓe makko wonnooɓe ɓen ton buy no gollande mo. Omo men Alassane Condé, anndi ko on attino wonde ministre de l'administration territoriale. Ni mo waɗa ka garage, e ka présidence ton. Feu Ahmed Tidiane Cissé. Ɓen en fow, o wonno ɗo haɓɓude RPGiste ɓe, o nanga en, o haɓɓa ɓe, o haɓɓa mawɓe, o jiccina ɓe ñallal fow. Burayma Condé o wona ɗum e ɗo ministre de l'administration. Hara on sumaati mo faamikini mo ka RPG. Mais service makko on fow, ko Alpha on no waɗande. Parce que ka armée kadi, yimɓe maɓɓe wonno ɓen ton souvent ɓe remontanayno Alpha Condé information ji ɗi. Jooni eɗen suti enen ko fewndi ɗon. Enen yimɓe men tawata ɓen no wondi e Alpha hannde, ko ɓe capable dénoncugol musiɗɗo maɓɓe on. Ko ɓe capable yawgol woɓɓe maɓɓe sukaaɓe no ton, yaa holla konto jeune leader de l'Axe woni. L'Axe Hamdallaye Bambeto Koza. Buy nangama. No sokaani ni. Woɓɓe dogi yalti. Woɓɓe sanji quartier. Woɓɓe yaarino e hoɗiri koya. Ɓe alaa yaltude hannde kadi. Tawata ko yimɓe men wonduɓe laamu ngun, ɗo e ɓe wallitaade fii no goonga ñiiɓira ka leydi, ko yo ɓe daro ɓe indexa mo maɓɓe on. Woni différence on. Donc, il faut que piiji ɗin, Change ndi leydi men. Si change non, ko ma rewra e men. Ko ma rewra e men. On anndi Porto ɓe innay, tout président est à l'image de son peuple. Lanɗo kala, c'est que lanɗo ko bodo population on. No jamaa woniri o, ko non lanɗo wayirta. Si jamaa woni yiɗuɓe goonga, nunɗuɓe, lanɗo on ko forcé o nunɗay. Si jamaa woni opportuniste, malhonnête, yiɗuɓe affaire, affaire, lanɗo wayra non o luubo. Ɓay to ara on anndi onon ko affaire welta on, o senda on. On wata wonde nokku ngootu. Ko wonale nokku ngootu wo o saakita o waɗa on ko faala. Jooni Docteur Fodé Oussou, ɓe empêchi mo. O waawaali yaade. Ɓe ƴatti passeport makko, ɓe ɗumannike mo, ɓe empêchi mo, ɓe confisque mo passeport on. E mi sikki tun kanko on wa'ano wa ko Sellu ko. Parce que Sellu a jonon no hettal passeport makko. Oɗa mi sikki de, ɓe sali tun no, ɓe sali fii yo voyage. Jooni ɓe bloqué mo ɗon. E hoore ɗum non, fédération ji, les 26 fédérations, fédération ji 26, UFDG, wonɗi ɗin ka yaasi, ɗum non ko e nder Afrique on. Ɓe jonnindiri juuɗe, ɓe inni jooni, ɓay ɓe inni, laamu ngun faala ka yo yaw, ɓe ittanay mo monnaie. Docteur Fodé Oussou. Ɓe ittanay mo monnaie, kamɓe ko ɓe prêt ƴettugol frais. Docteur jon fow, docteur jon, o iwa France, kanko ala la Guinée. Fii no waawira ñawndirde Docteur Fodé Oussou Fofana. Ɓen yo ɓe calcul, kala ko kuti, kamɓe ɓe ƴettay. No anndi to UFDG wonaa mana mana. Si en décidi, en waaway. Allah no waɗi, yimɓe gannduɗuɓe no e men. Yimɓe marɓe jawle no e men. Yimɓe kelɗuɓe no e men. Haray ko en wakkilo, ɓurten jonnindirde juuɗe. Parce que UFDG hannde, c'est un parti national qui, c'est que no plombi hannde parti ji luttuɗi ɗin fof, y compris le RPG Arc-en-Ciel. Alaa parti dartoɗo hannde UFDG. So yehi hannde Kankan o ŋalɗay. So yehi Sigiri, so yehi Zérékoré, so yehi Kankan, e so yehi Manjana, hay Manjana. So yehi Lola, Yomum, Beyla, Masantan. Masantan non ko ko an, ɓay ko to mi jibinaa. Seredu. So yehi ɗin liyeeji fow, o yi hannde yimɓe no inna, "Non, on veut que Cellou, on veut Cellou, on veut Cellou. Non, ce monsieur-là, on a compris, Alpha, c'est un menteur, il est venu nous opposer ici. Il est venu nous parler de communauté. Quand un Peul devient président, c'est fini pour nous. Ils vont récupérer nos terres, ceci, cela. On dit que les Peuls sont installés par-ci, par-là. Ils ont de l'argent, ils sont riches, ils sont nombreux. Si on les donne le pouvoir, c'est fini pour nous. Mais on a compris, c'est un menteur." Voilà. Ko ɗum ɓe innata fenaande. Ko nde neeɓi dogude, way fenaande non no yaawi koy. On yi fenaande, si nde nangi koyngal, lande tu ƴette bari ɓe, ɓe anndinay on. Kono non ɗon woniri. Parce que fenaande, si nde fokkiti vitesse, frein alaa. Kono nde yahay haa nde uno e ngayka, bub, kalo ɗon, goonga kan ara yawta feƴƴeya. Parce que Alpha neeɓi manipulde yimɓe. O neeɓi manipulde Soso. O neeɓi manipulde Maninka, o neeɓi manipulde Forestier. Kono ɓen fof faami mo. Parce que on élection ji feƴƴuɗi ɗin, la victoire de l'UFDG était écrasante. Kono yiɓe waɗi magouille. Guinéenɓe ɓen ɗo ɓe immaade ɓe daro fof. Ɓe acci ɗon. Ino ko non, menen men waɗi ko men waawi kon. On a voté, c'est fini. Non, on te dit vote et protège ta voix. Et quand on vole ta voix, lève-toi pour défendre ta voix. Mais, jamaa on jaɓaali. Hannde ɗo eno ko fewnden ɗon. Parce que on yi budget national du développement lagino en 2020, fin de élection. Layi fu ɓen ko 5% du budget national utilise, gollitiri fii développement leydi ndi. Ko woni non fii darno lekkol, darno labtan, waɗugol ɗate, waɗugol kala kay annduɗon. Mbuuɗi leydi ndi no duwa naatude. Ko ɗum woni e nder, so on ƴetti wano million 100 e misal, fii no ɓen faamira. Million 100 ko million 5 ɓe golli e muɗum. Lutti kon fof ɓe sennditi. Haute cour de justice alaa. Sakko na inne ministre ɓe nanngete ñaawe soke. Ma président jon. Alpha no sali waɗde no, parce que mo anndi no so waɗi. So tawi ko nunɗuɗo won ɗon, wa Allah inno Khalifa Sall, ñande o ara innde makko no nodda ka sariya. Ko ɗum anndirton ko aden malhonnête jo. Ɓe fof maɓɓe, ils sont malhonnêtes. Ils parlent de justice, justice, droit de l'homme. Alors que eux-mêmes, ils refusent de mettre l'institution qui pouvait être en mesure de les juger. Hannde ministre de la Guinée, kala ko o faala mo e waɗde. Sinara ko lanɗo maɓɓe on ton, le putschiste Alpha, itti mo, alaa ko goɗɗo wullitoo. Et puis, ara kadi mo mari goonga, parce que alaa ko sariya ko o ñaawetee en tant que ministre. Donc, ɓe sali fii artugol ko hattunoɗen ɗon. Parce que kenen pijiɗa naata e nder, fii no jamma on ɓurta faamirde. Jooni ɓe salike, Docteur Oussouf Fofana ya, fédération ji ɗin Afrique décidi yo ƴettu frais ji ɗin fow fii docteur jon e matériel ji makko ɗin fow. Mais malheureusement, on inni o tigi tigi o waawata arde. O waawata arde kanko e matériel ji makko ɗi, o waawata ƴettude ɗum wara. Surtout kadi mo anndi la Guinée, c'est un pays instable. Un pays où le droit de l'homme est bafoué. Parce que ɓe fof maɓɓe suti. So en hewti ɗo, haray mi weltanto e fédération ji ɗin fof, Europe e Amérique e Afrique. Wonɓe ɓen kadi la Guinée ɗo weltana. Parce que ka yaasi ga golle moolanaaɗe waɗi. Golle moolanaaɗe. So yiɗi pression ji international, on anndu min jooɗaaki, min waalaaki. Min alaa soƴƴaade sakko na min ɗaano. Kala ko min anndi, bulon no waawi seereede, ka gaɗa ga, ka yaasi ga, meɗen jokki. Allah waɗi ɗe mari yimɓe kelɗuɓe au sein de l'UFDG, tout comme au sein du FNDC, hein, société civile ji ɗin ga kadi, ɓe no wakkili moƴƴa fii empêchugol Alpha e piiji buy. Hara wano anndirɗon non, fii on programme ɗon, o yahi no waawata arde. Jooni ko ɗon docteur Oussouf, o waawata voyageude, o yaarata. Jooni non ko ɗum o inni, si yiitere makko nden, si o perdi yiitere makko nden, si ɓe acci ɗon haa o humi ɗi, haray Alpha e gouvernement mum on sont responsables de ça. En mbaɗum no yurmi. Goɗɗo innitiiɗo wo un homme de droit, Alpha. Goɗɗo innuɗo ko duuɓi 15 o ardi Europe. Europe ko annduɗon ɗon. France. Ko droit de l'homme respecta. Fii banu Adama teddina. Parce que no lutti haro e ɗe leyɗe anndon ko haa honto ɓe teddini fii banu Adama. C'est vrai, cas d'exception, piiji ɗin fof no mari exception. Parce que violent ɓe kam no ga. Mais ɓay tun ɓe anndi sariyaaji ɗin ko sariya. Ha, si woni a sariya nanngima, a yahay few ga. Innaaka ɗon ka lanɗo, innaaka ka ministre, innaaka ka citoyen. Fop no huli sariyaaji ɗin. Parce que kamɓe ɓe fijirta ɗum. Ɓe fijirta. Ndaare o warɗo ɗo George Floyd. O sori o policier Amérique ɗo. Sabu ɗum hannde imminno aduna lan fof. Hannde mo soka ɓuri duuɓi 20, min jiddi ko duuɓi jelu, 20 e ko fawi ɗo. Weddi ko yanni. Lan on welti. Joe Biden, fii ko soka ko. Fii on ko soka ko. Jooni non o waɗa duuɓi 20 ko fawi e duuɓi ko marɗo, mo mara duuɓi 40 ko fawi. Watta ɗo non duuɓi 20 ko fawi. 60 e goɗɗum o yaltiroyta. Ɗo non si woni a naati mbabba, a naati koy. Na wano ka men ko Alpha e nata ɗo boy, il faut écrire une lettre, demander pardon devant tout le monde, je vais te gracier. Mais Fodé Oussou, alhamdulillah, fo jentino mo ka radio Fim e hono Fim FM, ka émission Mirador. O kanko, yo Allah dandu mo, o yahgol, o waalo ley koyɗe Alpha, o jeeja mo inna yo accu voyage fii ñawndagol. O noddata ministre jo fii ɗo, noddata lanɗo Alpha fii ɗum. So waɗi ɗum, hare o na o dimo. Hare o na o dimo. Donc, ok. Haray on faami ɗon on. Ko inni kanko lanndotaako. Haray ɗe weltani Docteur Fodé Oussou Fofana, ɗe weltani kala cadre jo UFDG wonɗo constant, c'est que wonɗo e laawol makko ngo e nder o combat. Ɗe weltani kadi kala militant UFDG wonɗo e hoore laawol combat mo jokki on. Kala kadi sympathisant jo. Parce que sympathisant ɓe ɓen ko yimɓe yiɗuɓe parti on, kono hara ɓe windaaki nder ton. Mais hara ɓe yiɗi fii parti on. Anndi ɓen kan no ɗuuɗi. Donc, haray Allah e goonga soofin fenaande. Ko ɗolle aroyeten. Haray toujours e nder ɗen toɓɓere ɗon, sukaaɓe UFDG ɓen. Comité national des jeunes de l'UFDG. Wonde ko Bakary Keita woni hoore e sukaaɓe UFDG ɓen fof. Haray ɓe wanno réunion Conakry. Ɓe décidi wonandema e ɓe faala yo manifestation ji ɗin fuɗɗite. Kono woowiri non. Parce que o anndi Alpha yawno e manti mo, anndi nde o ƴetti ndu pootiru makko, yette bariɓe o whisky e ɗuma. Hara o accii nantondireede. O ara wona woro waranno ka micro. O jonnete kaydi, o nara kaydi ndin seeɗa, na ake ay men bonkoro, ay men bonkoro yaya. O ɗi teɗu yeeson ɗo. O daro woro waranno ɗon ko woro waranni o woola henkita. Hi? En un vrai paysan de Tokounou. O nanno ko en ɗo, o jooni mo waɗi yimɓe ɓen fof e respect. Kala dekonuɗo, kala manifestuɗo ma waɗi goɗɗum, ko koronti to naɓata mo, mo jala mo henkita. Kanko non mo anndi koronti. Ɓay duuɓi mo waɗi mo ton. Ko mi ninsi hannde o, ko ko tawi kon mi tawano e paykoy amaynooɓe libéré Alpha Condé e nder boîte ji. Ko men wonno paykoy men coda. So ɓe waltino Alpha libéré, Alpha Condé, ara meɗen coda to meɗen welti. Allahu akbar. La ninsi ɗum hannde. Parce que jaka ko neɗɗo bonɗo aden wonno waɗande ɗon combat. Aden bonɗo, heefeero. Tiken Jah Fakoly no ninsi ɗum hannde wa mun alaa. Mais heureusement, ko kanko na Alpha o yimani, ko injustice on o yimanno. Parce que pour lui, o nanga e hoore tooñe. Mais kontele, inno o tooñaaka. Ko bandiru suti ɗon ɗo. So on accidi Lagine o bonna e leydi. O wolno de, Konte wolno, kono jama on faamaali. Goɗɗo aroowo Lagine, nde Alpha nde arayno Lagine wo, ko à l'horizon des élections. Kono élection fewndi wo, o maƴƴata o ara. Hara on yaafoto. Kono élection fewndi wo, Alpha maƴƴayno ara Lagine. So ari élection lanni, o nangi laawol makko o yehi. Konte kan nongo no waawno jawtude passeport makko on saa'i ɗon. Kono kanko o waɗaali. Mo waawno few. Ko ɗum si ɗa laami wattan hiili. Parce que fof ko feƴƴata. Haray comité des jeunes landike hoore ɓen ka parti, bureau national on, wo yo ɓe accu manifestation ji ɗin fuɗɗite Lagine. Manifesta fii no ɓeya hettoroo. Manifesta fii anndingol Alpha Condé na kanko tun jeyi Lagine. Manifesta fii yimɓe ɓuri 200 ko waraa kon, haray maayiraali ni meere. Manifesta fii yo leydi ndin nanngu laawol moƴƴol, maa fof jiiɓo no gasa e nder mun, Allahu Lanɗo on walla en. Piiji ɗin sansa few, waccondiro, soofotire, beppotire, goonga, goonga bagada wonson, haa faamotire. Kamɓe ara ɓe décide ɗum. Kono min e hino position an on e fee nden toɓɓere ɗon. Wonaa mi contre manifestation. Parce que c'est un droit constitutionnel. Eɗen anndi ɗi bareeji on yaafoto. Parce que waroowo yimɓe ko bare. Si maƴiri non, ɓorni ɓen teni hara ɓe welti ko ɓe arta ko wano ka commune Ratoma. E waɗugol bêtise ji maɓɓe ɗin. Donc, haray so tawi manifestation waɗete, il faut que stratégie on wona très forte. Ko mobilisugol fédération ji ɗin fof ka yaasi. Woni Europe, woni Amérique, woni la Guinée. Parce que UFDG no mari plus de 100 fédérations à travers le monde. C'est-à-dire la Guinée, Afrique, Europe, Amérique, Asie. On parle de 105 fédérations. Donc, ɗin ɗon fow, ko yo préparo. Ñande na manifestation fof yalta. Fii non Conakry on, parce que ko ɗon ɓe mooɓi dolle yimɓe soori. Anndi mi wolani on ɗo ka début vidéo an ɗo. Fii ɓe sukaaɓe wonaaɓe formeede ni kankan. Wo fii après Alpha. Kamɓe ko ɓe préparade ni. Fii yo laamu ngu luttu. Parce que militairement ɓe fermude yimɓe. Ɓay ni Mamadi Diané no laami, ɓe mara ton clan clawoy, donc il faut que ɓe heɓa soori en cas de cas ko dartanooɓe. Goɗɗo non, a eɓɓay janfa ko Alla anndi ko laatto. No gasa ngayka kon ɗon ka kon ɗon jasude, ko non tigi ombitete nder ton. Alla o lanɗo ɗaanaaki. Onon taalibaaɓe men, mokobaaɓe men, waliyaaɓe men. Naate kaluwa. Jokke torareeji ɗin ɗe yanata. Duwaawu na ñando waɗa o jaaboto. Kono hewti duwawuji ɗin fop ko jaabo. Parce que ɓe fuɗɗike sofodirde nder ton. Mayin tun. Donc, haray stratégie mo ɓe duwa o yarde mo. Parce que menen ti men proposanay ɓen ɗo. Wonaa même stratégie ko wowi kon. Accugol sukaaɓe ɓen ka axe. Parce que so tawi ko rato matu yaltata, min minnata gooto yaltu. Mo kala wonu ka mum. Si tawi noon ɗiya commune ji fof men minoto, organisa ton. Parce que o anndi so tawi fof no yaltidi, ɓe alaa effectif ɗuuɗuɗo. O police e gendarme. Sukaaɓe ɓen ka ɗaɓɓa sifflet ji, sifflet. Jiwɓe sukaaɓe, pop ɗaɓɓa sifflet. Si innama manifestation, na bonnugol. Manifestation ko normalement ko pacifique. Maintenant ko pour en cas, si ɓe inni ɓe nande ka quartier ji, sifflo nder ton fof. Kato kadi heɓa radar. Ɗuma, hono ɓenta ɗum, hono ɓenta drone. Drone o koy kan no duwa ɗumanneede. Mi annda ɓay aduna ɗon fii système on, Ousmane Gawal mo soki, mais drone ji ɗin hiɗi moƴƴi. Ɗum non fof no duwa prépareede. Hara ñande manifestation ji ɗin, drone ji ɗin jinday. Ƴettay vidéo ji ɗin. Kala ko woni feƴƴude. Jogitiiɗo pinka, wonɗo fellude, maa mo alaa fellude. En tout cas, action ji ɗin waɗa filmage on fof, parce que drone on si mo dow, kala ko hikkori ɗon fof o capture. Hendo ɗin image ji fof jogo. Parce que mi anndi no manifestation ji feƴƴuɗi ɗin, ɗum wallitino moƴƴa. Parce que ɗo, sa yehi ɗo institution ji e ɗuma fii yo ɓe wallito, ma fii ɗibbugol piiji ɗin ko ɓenta ko lobby on nder, ma preuve ji goo no ton ɓe hendo. Awa ɗin preuve ji buy ɓe jogii. Ko fii ɗum on yaali hannde États-Unis reconnaissali Alpha Condé. Haa hannde Europe reconnaissali Alpha Condé. Europe fof ko Russie e Turquie pet reconnaissi mo. Luttuɓe ɓen fof, ɓen nous on prend acte. C'est que ko ɗum woni awa. Men nani ko wiɗon ko. Ɓay non Guinéenɓe ɓen ɓe jooɗi ɗon. So tawi no hawre Guinéenɓe ɓen, na e menen Français ɓen ɗum dérangeata. Ko ɗum so mi nani yimɓe ɓen no, Français ɓen ɓe tawa e ɗum, ko ɓe tawa o ko hakkunde men ga. France neeɓuno supportude Blaise Compaoré. Kono ñande Burkinabé ɓen décidanno mo yawno ka. No anndito mo France arno supporti Blaise, ɓay maƴi kamɓe tigi walluno ma o yalti Burkina o yaari Côte d'Ivoire. Hannde ni Blaise no ton. O yahaali CPI. Ko fiyo nun Gbagbo yahaali CPI. C'est parce que tout simplement, kanko e France arɓe welda, donc ɓay waɗi pan. Ɓe reɓɓi mo, ɓe naɓi mo. E no non Blaise kadi ko bonnuɗo jamaa mum on ko naani ni, himo tranquille. Donc fii ɗum ko anndingol on, France ko walliti goɗɗo, wo ma Amérique ko walliti goɗɗo, o si jamaa on immanike, on lanɗo ɗon o yahay. O seekay few. Ndaare kadi, mo e président on Mali, o imminooɗo Keita. O yii ko wannoo kon ton. CEDEAO, Union africaine, fof maɓɓe ɓe supporti mo, surtout Alpha, ɓay ko kamɓe on. Mais ɓay Maliens ɓe inni o yahay, o yahaano, o yawno. Donc, on no anndirton ko union on, alaa ko dolni ɓuri peuple. Siidi ara ɓe adda e soori partout. So tawi jamaa on fof jonnindiri juuɗe, yalti woni huunde wootere, ɓe rekkilay. C'est obligatoire. So yi police, so militaire no fella e jamaa, ko seeɗaaɓe ɓe yeeso maɓɓe. Ko seeɗaaɓe. Si jamaa no ɗuuɗi tun, woɓɓe maɓɓe, non, ils ne pourront pas gérer. Ɓe selay piiji ɗi. Mais enen si waɗi pan, ko ratoma toon yaltude. Ɗum kadi naade ratoma tun, mi woli ɗum mi fillitike. Ko axe wal ngal. Hamdallah Bambe to cause aka ɓeley. Ɗum kadi na fowde ko paykoy markoy moins de 30 ans. Parce que no fanni ko yiyata e marɓe 30 ans no yalta e manifestation ji ɗi. Luttuɓe ɓen fof no ko sogidi ka cuuɗi. On comprend, parce que on sait que yimɓe wona ɓe jippireede, ils ont la gâchette facile. Waɗugol pan hoore goɗɗo no waɗitani ɓe yargol ndiya. Parce que ko militant ɓe tun naada e armée e police on. Yimɓe no itta Burkina, innde maɓɓe no change, hiɓe janna haala maninka, haala soso, woɓɓe no janna ton pular, hiɓe jonna inndele guinéen, ɓe jonna kaydi guinéen, ɓe ɓorna tenue. Ɓen no arde wara. Ko mission ji maɓɓe ɗin non. Woɓɓe yahano forma Angola, woɓɓe formira Burkina. Ɓen fof fotti la Guinée. Mi o wo jooɗiɗo ɗo, mi wolna on, nde on révélation hannde. En 2011, ko mi gayno université, lamar ɗimmojo mo mi weldidi e mo. Ni ni, on ko soorijo. On kadi, himo Seeku Tureya. Mi woltano ende makko ɗo. Alhamdulillah, ɓe ɗuuɗi ton, sakko na goɗɗo enna ko oɗo, ko oɗo. Mais kaw makko, won on sabo naati ton. Ɓen arno inni, wo si tawi kon prêt, parce que meɗen weldunoo gila men wonnoo Foore. Hari ɓe marno liste mo 50 personnes mo ɓe doit naadude e nder ton. Mais à condition ko mi sansuno yettoore an nden. Min hilan faalaa moƴƴere few. Woɓɓe non waɗi, mais min mi watta. Sanzata yettoore an nden parce que lan faalaa privilège. Sanzata innde an nden parce que lan faalaa privilège. Woɓɓe non sansuno. Haray ko yettaaɓe Jallo, ɓe waɗa Keita, woɓɓe waɗa Traoré, woɓɓe haray ko Bangura yetta, maa Guilavogui ɓe sanza, ɓe waɗa Konaté, maa ɓe waɗa. Au fait, ɓe lanni jiɓude leydi. Ɗum, ça m'a piqué l'esprit. Ça m'a piqué l'esprit. Ko ɗon mi annduno, non, la Guinée échoue. Fii yo goɗɗo ƴette, il faut changer ton nom de famille. C'est grave. Donc, manifestationji ɗin, ko nokkil ɗin fof doit waɗde. Toutes les communes de Conakry, il faut qu'on stratégie ɗon joƴƴine. Même mo ndina e nde wootere. On faami? No gasa Allah walla e nder mum. Kono si woniri tun senngo ɓe, ils vont continuer à tuer. Si woniri tun senngo tun ɓe waray. Ɓe waray parce que ko waray ɓe. Jooni non précautionji ɗin, stratégie ji ɗin, yo ɗi ƴette. Bureau national on jaabaaki to sukaaɓe ɓen. Ɓen nuno ɓe tintiday ton. Haray ɗo, min to jamaa on yo wonu ɓaawo hooreeɓe ɓen ɓen. Alpha Nini, il est coincé. O yi planche à billets mo ɓe waɗi on, plus d'1 milliard de francs guinéens. Ko ɓe moƴƴini, mbuuɗi, ko ɓe woni moƴƴinande hoore maɓɓe. Ko ɗum woni waɗde inflation on la Guinée nini. Au fait, ɓe alaa crédibilité. Investisseurjo hay gooto sérieuxjo alaa arde la Guinée. Koko Alpha inata ɗo, les hôtels sont pleins. Yahe hôtelji ɗin. Sheraton, mi anndaa honno, Nuumo e honno, mi anndaa honno. Ko ara ɓe tiro photo ka yaasi, waɗa Facebook, posta. Jiwɓe no ara tiro ɗum e photo, ma sukaaɓe. Ko ɗum ɗum won ton. Étage ɗin dow ton fof ko doome ñamete woni waɗde ambiance ton, no waɗde ton kuwe, kuwe, ko ɗum tun jokka won ton. Parce que yimɓe alaa. Yimɓe alaa. Ça n'attire pas. Kamɓe ɓe sikkude jamaa portoɓe ma ɓeya ɓaleeɓe, wonɓe ɗeya leyɗe ko feetuɓe so ɓe yiyay leydi. Lamɓe ɓen no nanga, laamiiɓe ɓen no waɗa njaggu, bloka passeportji yimɓe, nanga woɓɓe soka, nanga woɓɓe wara. Waɗa fof complot wara woɓɓe, windina woɓɓe kaydiiji, waɗa janndina ɓe ɗum inna ɗo, inne aray vraiment, ko waɗɗon kon fof, on hari on alaa goonga. Ko min Alpha mari goonga. Ils cherchent tous à se décrédibiliser. On yii o rapport mo ɓe waɗɗo, rapport de fenandejo, ministère de la sécurité, ministère de l'administration on. Ɓe waɗi rapport, wo Sellu, o programme ko waɗɗo, o yawno réfugié ka ambassade Sénégal. He, o problème wannooɗo. O anndi Alpha annditi fendo, ɓe falno mo raɓude Conakry ɗo, o yehi o suuɗi, o dogi, o yehi ka ambassade Sénégal. Haray ko ɗum ari ka hoore maɓɓe, ɓe windi, ɓe waɗno innde Sellu e nder mum. Wo kadi, wo ɓe moƴƴini complot, UFDG, ɓe naadi Pinka, ɓe faala warde hay oya, hay Elhadj Sekuna. Allahu akbar. Mo yi keefer ɓen. Ko ni ɓe wayi, ko système Sékou Touré on, effectivement, Alpha joƴƴini hoore Guinée. Mais malheur pour lui, hannde nous sommes au temps de la nouvelle technologie. Kala ko waɗi, pan, ale yalti. So yande lan jooɗi ɗo, lan jooɗi Amérique ɗo. Lan wolde ni aduna lan fof no suti lan. Technologie on waɗ ɗum, har ɗum watta e saa'i. Kono non Alpha woni a ejiti e ko époqueji na gooti. Kala fenande ɓe eɓɓi, on le sait. No ɓe waɗi non kamɓe o stratégie maɓɓe 2010. Haa no ɓe ukkindiri non Pullo e Maninka, on est informé. Fuite wanno. Fuite wanno e stratégie ji maɓɓe ɗin. Copie ji goo hendano. Kono no ɓe windiri ko Alpha arno. Parce que Alpha o mo suti ɗon, ɓe naadu affaire ethnie hoore makko. Ɓe o tawi ɓe, yimɓe makko ɓe o tawi ɓen. Ko ɓe inni mo sa laamoto ɗo, ko ma change façon ma on. Si a change façon ma on, innugol ɗo a waɗa ɗo système porto marsata. Parce que fulɓe ɓen, ɓe mari doole, ɓe mari jawdi, waɗ ɗum e ɗum e ɗum. Donc, si a ɗumannaaki, sen kataaki hokkindiren ɓe ɗiya leƴƴi marsata. Ɓe waɗi stratégie, ɓe windi comment gagner l'élection. Parce que ɓe anndi dans la transparence, tu peux rien gagner. Alors, il faut poser la communauté, ko e nder ɗum ɓe yaltina o projet maɓɓe o intoxication. On yiyano Allah inno e Fassine Touré. Ko ennuno kanko kayra makko ɓe no mari jawdi, ɓe mari, ɓe ɗuuɗi. Donc haray ɓay kamɓe ɓe mari jawdi, yande o kawra makko ɓen jokku nin jawdi ɗon, laamu politique on ɓe accidan ɗon e ɗiya leƴƴi. Général Fassine Touré. Parce que wande ko on jannguno communiqué on, ko Sékou Touré maayno, kamɓe soori ɓe ɓay ɓe ƴetti laamu, kanko wanno on communiqué no ko soori ɓe ƴetti laamu. Nen makko ko pullo mo Dalaba. Mawɗo on o feƴƴini ɗo à l'âge de, mi sikki 80, 87 ans, hein, quelque chose comme ça. 87 o feƴƴiniri. Mais o nawni ɗo Alpha mo supporti on ɗo 2010, hoore fenaande. Alpha ndaaraali mo. Kassory Fofana, premier ministre maɓɓe on. Ko kaaw makko tigi, tigi, tigi woni on mawɗo, Général Fassina Touré. Parce que neene Kassory Fofana on e Général Fassina Touré ko ɓe bengooto waare. Kono Alpha inni Kassory, ta wallu mo de, o yaltata la Guinée. Parce que ko mi wolani mo wala wadde. Et finalement, ɓe walli Alpha e hoore janfa o laamike. Alpha dampi ɓe mawɗo on tawata. Finalement, ko yimɓe cotise fii no heɓira. Hay fii voyage gol Allemagne. Dartaniɗo noon la Guinée. Mais ɓe ƴetti programme ji ɗo, ɓe waɗi affaire leƴƴi. Jooni non ino ko fii ɗum bonɗo on woto walle. Bonɗo on neɗɗo. Heefeero on woto walle. O woni pullo, o woni maninka, o woni soso, o woni forestier. Bonɗo ko bonɗo. O nafata, o fallay tun. Hay so walli ma, hay so wondi e makko ko a seeɗa. Ndaare Muktar. Hannde na Muktar no dampa. Ko non Muktar Jallo wolnaaka. Eh? Na o utilise mo. O inni ɗo, o bara legan, mana o bara gelande. Eh? Jooni non on lanni, jooni heno ɗo. Troisième mandat o lanni. Na hannde mo dampa. Hay ɓe wonduno toon buy, sukaaɓe buy, ni no yaltinere ka administration. Kanko ɓe o naaduno, haray ko décret ɓe noomira. Buy maɓɓe ni no itteede. Jooni non o alaa gaɗa, o alaa gaani. Ko ɗum en tawi hiyo e hiyo. Haray na haala hiihon. Mais c'est triste. Donc, haray, oui, Gadial Leluma, pas de manifestation. Oui, bon, tout dépendra des Guinéens. Guinéen ɓe ɓen, kamɓe anndon no ɓe gerdata. Mais faut que jama on immo. Faut que jama on immo. Manifestation on non, so tawi ko la Guinée fof haray, ko mi d'accord. Mais so tawi non ko Ratoma tun, il faut que stratégie on wona très forte. Haray ko fof yaltidata. Ɗum ko mi d'accord. Mais na accudugol paykoy tun combat on, ma haray moƴƴa. Thank you, bro. Thank you so much. Ok. Haray ɗon on en faami ɗon. Haray eɗen arde lannitoɗen o vidéo ɗo ka fii Antonio Souaré. En alaa tongaade ɗon. Ko mi wolno kon naane. Antonio en, ɓe wondi e laamu ngun. Ɓe waɗi ko ɓe waɗi. Affaire troisième mandat o laama ɗo ɓe deƴƴi. Woɓɓe ana innude ɓe tawano e wonnooɓe finansude Alpha ka Gondo wallito jeunesse on waɗugol campagne bordo barda. Hannde, hannde ko on ɓe on dampude. Hannde, hannde on yii sooriiɓe wonnooɓe takko makko, gendarme e police, mi sikki. Ko ɓen Alpha taw atti yaade jatta itta takko makko. Ɓe wonduno e mum, mi sikki gila tan Lansana Conté no anndirton. O neeɓidi e maɓɓe. Gardeɓe makko ɓen. Ko ɗon ɓe ɗumanni, ɓe jatti ɓen ɗon. Neeɓaali ni ko Guinée Gens makko ɓe cukki. Ni kadi ɓe récupéri ɗon. Luku on fof mum jooni ɓe récupéri. Wo e mo waɗi fraude e système o. O alaano yoɓude taxe normal. Ko wonno déclarde ko non normal. E ko hannde ɓe anndi ɗum. Jooni hay so tawi ko non, Antonio Souaré, no, ɗa wawi no ɗa yiɗa mo. Mais c'est un Guinéen qu'il faut pour la Guinée en réalité, parce que mo walliti jeunesse buy. Buy hannde no heɓi emploi, no gollude leydi ndi, mo woni sabu e nder mo. Parce que o Guinée Games, ndaare, la Guinée, partout no woodi. Sukaaɓe buy no heɓude dépense ji mum, buy no jombi e nder mum, buy no heɓude no feƴƴinira haaju mum e nder mum. Jooni non politique maɓɓe on, kono ɓe waɗino non PMI plus on. Wo ɓe alaa reraade gollay ɓen, ɓe alaa jattude, wonno ɓen ton ɓe gollay, mais hooreejo on, on ɗon ɓe itte woni programme on fof arte woni juuɗe la Guinée. O yii, janfa kan. No yurmi. Ɗum ɗo ko message kala wonɗo supportude lanɗo heefeero annduɗo nafa mum tun. Parce que ko en tant que himo utilisude ma, hiɗo wondi. Ñande o tawi o alaa ma utilisude o, o dampi ma yeyi. Haray wattangol ngo yiili kadi no kelɗi e ngon senngo ɗon. Parce que ndaara o radio wonaaɗo enen ɗo hannde. Radio udditaaɗo e ɗee balɗe. Omo ɓe nodda Fim FM. Émission Mirador ko Aboubacar Camara, Aboubacar Diallo wonɗo e Mohamed Mara en. Hannde on ɗo e Grande Gueule. C'est les deux émissions les plus écoutées. Bimbiije ɗen, Africa 2015, kikiiɗeeje ɗen, de nostalgie. Mais bimbi jaren ɗen, ɗin émission ji ɗon ɗiɗi, ko émission ji molanaaɗi. Parce que wonɓe ɓen ɗon, ko yimɓe kelɗuɓe. Donc, on radio ɗon, selon les informations, ko Antonio Souaré jeyi on radio Fima FM. Parce que mi sikki on ɗon, ɓe sooditi, ɓe change innde nden. On radio Planète FM, woni ko Aboubacar Sylla jeyno on radio, ko Mandian Sidi ɓe wonno ɗon comme directeur. Ko on mi sikki ɓe yeeyti Antonio Souaré, o renouveli, o moƴƴini mo, o lanciti mo e hoore innde goo e local goo kadi. Mais c'est l'une des grandes radios aujourd'hui en Guinée. Emploi ji o créé ɗon kadi. So tawi confirmama ko kanko. Parce que wo lamɓe lamɓe, ko yimɓe ɓe mi hooli kadi. Parce que mi neeɓu tefude ko hombo jeyi o radio, Fima FM. Mi meeɓike non jaabi ɓe lan ko Antonio Souaré jeyi mo. Donc, ko honno non investisseur arirta suwa ɓen no waɗde suwa ɗin piiji ɗo alfa en. Raɗagol yimɓe marɓe feere. Découragugol compatriote ɓe marɓe moyen ji. Hannde saraaji Lagine ɗin fof no heewi Guinée, Sénégal, Sarlon, Guinée Bissau, Libéria, Côte d'Ivoire. Marɓe ɓe moyen fof no ƴettude avion yaha Europe, Amérique, Asie. Hannde Koweït no heewi Guinée. Pays ji ɗin ɓe hari ɗuuɗata yaade. Hein? No yurmi. Min mi anndirano Soso Aventure. Ko mi yehi Dakar ɗo mi ŋalɗi. A yi'ay ɓe quartier ji ŋalɗa koy. Ŋalɗa ɓe. C'est que ŋalɗa quoi, au fait. Ɗon anndi ɗon tampere nden, nde bombatata koye gooto. Soofinay fof, may moɗen darɗe.